Diploma Intermediate Science Part 2 နော် Year 11 12နဲ့ပတ်သက်တဲ့သင်ခန်းစာကိုသင်မှာဖြစ်တယ် lesson 5ကိုသင်တယ်အဲ့ဒါနေ Year 11 12ကိုသွားမယ်weekly lesson မြန်မာ international click လုပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ year 11 12က week 5ကိုရောက်သွားပြီအဲ့ week 5ကို click လုပ်လိုက်မယ် click လုပ်လိုက်ပြီးတော့ဒါကတော့ဗမာပြည်မှာပေးတဲ့ curriculum တွေအခု international curriculum နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘာကိုဖတ်ရမလဲဆိုရင်နော် chemistry သင်ခန်းစာသွားမယ်ဒါ year 11 12Slide ဆက်ပြီးလေ့လာမှာဖြစ်တယ် Now I have talked about this electrochemical effect and an example of the glycine and based on those video you can study the PowerPoint slides. ဒါပြီးရင်တော့ design technology သင်ခန်းစာဆက်ပြီးကြည့်တယ်ပုံစံ
နဲ့ပြောထုတ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသင်ပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီလိုပုံစံတစ်ခုကိုပြုတယ်ဆိုရင်ဒီအောက်ပါအချက်တွေကနေပြီးတော့ဘောကတက်ရောက်နေတယ်ဥပမာဖြင့်လူမှုပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေတွေတစ်ကမ္ဘာလုံးနဲ့ဆိုင်တဲ့အခြေအနေတွေစီးပွားရေးအခြေအနေတွေနိုင်ငံရေးအခြေအနေတွေပတ်ဝန်းကျင်အခြေအနေတွေအဲ့ဒီအခြေအနေတွေကလည်းပုံစံတစ်ခုကိုပြုရဲပေါ်မှာဘောကတက်ရောက်မှုရှိတယ် Now we are talking about the trends in the design and the production. The following issues include trends in designing and production. So social, global, political, economic, and environmental. So those are the factors that those issues that influence trends in designing and producing. အခုကတော့လူမှုပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လူမှုရေးအခြေအနေတွေပထမအဆုံးအခြေအနေကတော့ဘာလဲဆိုရင်တော့ဒီလိုမျိုးရှိစိတ်က production ကိုခေါ်တယ်ဒီလိုနော်အဖွဲ့အစည်းပေါ်ကိုလူတွေရဲ့ဘောထားဆိုရင်စိတ်စိတ်ကဆိုရင်နော်အရင်ကပြောင်းလဲမှုရှိနေတယ်ဥပမာအားဖြင့်ဒီလိုမျိုးရှိစိတ်ရှိတဲ့လူတွေကဆိုရင်ကာဝယ်မှုရှိတယ်နော်ဒီလိုပြောင်းလဲမှုရှိတဲ့လူတွေကဆိုရင်အဲ့ဒီလူမှုအဖွဲ့အစည်းရဲ့ပုံစံကိုပြောင်းလဲခြင်းနဲ့နောက်တစ်ချက်နော်တချို့လူတွေကတော့အဲ့ဒီလူမှုအဖွဲ့အစည်းကနေပြီးတော့ထွက်သွားခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိတယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီလိုဒီစင်ဆိုခေါ်တယ်အဲ့တော့အော်စတြေးလျမှာဆိုရင်1960တဲ့လူကပေါ်လာတဲ့နေရာဆိုရင်အဲ့ဒီကာလမှာနော်မျိုးရှိစိတ်ကတည်းကရောကြလာတယ်ဒါပြီးအဲ့ဒီတိုင်းပြည်ရဲ့ဥတီချက်ကိုပို့ပြီးတော့ဝေဖန်မှုတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်1980ကာလတွေမှာကြာရင်တော့ဒီလိုမျိုးရှိစိတ်ကပြန်ပြီးတော့မြင့်တက်လာတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီကာလတွေမှာတိုင်းပြည်လူမျိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အမှတ်လက္ခဏာတွေလူမျိုးရဲ့အခြေခံလက္ခဏာတွေကကြောက်ဝေသွားမှာကိုဆိုတော့ဒီကလူတွေနေတဲ့ဆိုရင်ဒါတွေဒါကြောင့်မျိုးရှိစိတ်ကပြန်ပြီးတော့ဆက်လာတာဖြစ်တယ်ဒါမို့နော်ဆိုအခြေခံအားဖြင့်တော့ဒီပြည်ရတဲ့စင်တာကတော့ပြည်ရတဲ့အခြေခံစင်တာတဲ့နေရာတွေတော့သူတို့ရဲ့တိုင်းပြည်တစ်ခုရဲ့အထောက်အထားမျိုးဒီလက်ခဏာတွေဒီလိုတော့တရားရဲ့ပြည်လက်ခဏာတွေကိုကြောက်ဝဲသွားမှာတရားမျိုးတွေကကျွမ်းမိုးသွားမှာကိုစိုးရိမ်လာတယ်အဲ့တော့ဒါဥပမာကိုပြောတာအော်စတြေးလျလိုပဲကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးသီးမှာလည်းပဲအဲ့လိုပဲမျိုးရှိစိတ်ဓာတ်တွေရှိရတယ်အဲ့လိုမျိုးရှိစိတ်ဓာတ်တွေကိုမူတည်ပြီးတော့မှထုတ်လုပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုထုတ်လုပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေရဲ့ပုံစံထုတ်လုပ်တာတွေနော်ဒီလိုပုံစံပြုတာတွေဆိုရင်အများစုပုံစံတရားမှုရှိနေတယ် Now we talking about the social issues how people view the society will influence the design and production some social issues are include patriotism people's attitude towards their society vary from patriots who desire it to reformers who want to change it to those who want to leave it in Australia the trend in the 1960s and 1970s was a decline in the patriotism and an increase in criticism of the country's direction. And the 1980s saw the insurance in the patriotism. Average with the activity of the uncertainty student organization identity in British Nation Monogram. အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ခေါ်တယ်လူရဆိုရင်သူတို့ဘယ်လိုပဲနော်ဖြစ်နေတော့တဲ့သူတို့ရဲ့နော်အဓိကထားတဲ့အချက်တရားဆိုရင်လည်းအဲ့ဒီပုံစံပြုလုပ်တဲ့ပုံစံတွေမှာပဲ strong မှုရှိတယ်အဲ့လိုဒီစင်ကတော့ပါလို့ဆိုတော့တရားဟိုပါလေကြီးစားတဲ့မှုခံယူလို့တဲ့စိတ်ထားတာ decoration to pressure လို့ခေါ်တယ်ဆိုတော့ရောလူတွေအနေနဲ့ဆိုရင်သူကိုရေးကြလူဦးရင်းစီကြီးစားတဲ့မှုအဓိကထားတယ်သူကရီမောလိုလေကြောင်းလဲလေးတယ်နောက်ပြီးတော့ပြောရလို့လည်းစိတ်ဆန္ဒရှိကြတယ်များတော့ပစ္စည်းတွေနောက်ပြီးသူတို့ရောင်းချတဲ့မိဖို့မိပရိယေတွေကဆိုရင်အဲ့ဒီလိုအပ်တဲ့အချက်တွေလူတွေတို့ပြည့်ဒုတိယချင်းစီရဲ့လိုအပ်တဲ့အချက်တွေကိုအခြေခံပြီးတော့ထုတ်လုပ်ထားတာဖြစ်တယ်။ဥပမာအဖြစ်သိပြီးတော့ဒီကနေတဲ့လူတွေအတွက်ကိုဟောနေတဲ့ဘီယာကိုကျော်ရလိုက်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်လည်းပဲအဲ့ဒီမှာဆိုဘယ်လိုရှိလဲဆိုတော့ဒီလိုဆိုင်တဲ့ဘာသာတွေနဲ့သူတို့ရေကိုးနေတဲ့ပုံစံကိုပြောကျော်ရလိုက်တယ်အဲ့ဒါပါလို့ဆိုရင်အဲ့လိုဒီစင်ကိုပြောပြီးအခြေခံဖို့အခြေခံပြီးတော့ပြောတာပုံစံပြုလုပ်ထားတဲ့ဇာတ်ပိုင်းဖြစ်တယ် Now we also talking about the hedonism how we then view
ဒါတွေကတော့ဒီပုံစံပြုတဲ့နေရာတွေမှာဆိုရင်လူမှုပတ်ဝန်းကျင်ကဘယ်လိုပေါ်စာပေးအောင်နေလဲဆိုတဲ့အချက်ကိုဖော်ပြလာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပုံစံပြုတဲ့လူတွေကအဲ့ဒီအချက်ကိုလည်းအဓိကထားပြီးတော့စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ် Now I have explain you about the how the social environments are influence and design so based on those PowerPoint slides those are video you further need to study the PowerPoint slides ဟိုဒါက design technology သင်ခန်းစာသင်ခါဖြစ်တယ်ပြီးရင်နော် physics သင်ခန်းစာကြည့်တယ်mess သင်ခန်းစာကြည့်ခဲ့တာတွေကတော့ trigo နဲ့ပတ်သက်တဲ့ formula တွေနော် compound angle တွေအကြောင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီနော် video တွေ movie ပြီးတော့ဆက်လက်ပြီး power slide point slide တွေကိုလေ့လာမှာဖြစ်တယ် Now I have to explain you about the trigonometrics identities and also the compound angle based on the video you need to further study the PowerPoint slides ဒါတော့ year 11 12နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်သင်ကြားသင်ခန်းစာကိုသင်လိုက်တာဖြစ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ဖြစ်တဲ့သင်ခန်းစာပေါင်းတာတွေခြားတာတွေအကြောင်းဖြစ်တယ်စမ်းသင်ခန်းစာကိုသွားမယ်ကဘာဝ
ပါတယ်ဥပမာချင်းနော်တိုးတယ်နေရာဆိုရင်ဒီအဝတ်ချုပ်တဲ့နေရာလေးနော်ကြီးကြီးလေးရာလေးပြုလုပ်တဲ့နေရာလေးနော်ရှယ်တာလေးပြုလုပ်တဲ့နေရာလေးမှာနော်ဒီမောင်များတော့အသုံးပြုနေတာဖြစ်တယ်တော့အဲ့ဒီနော်ဒီပေါင်းများတော့ဆိုရင်ဒီလိုတွေကဖြစ်ပြီးရှယ်ကြတဲ့ molecule တွေပါတယ်ပါပြီးတော့မှအဲ့ molecule တွေကမှလည်းဆက်ပြီးတော့လေလုပ်ငန်းဒီဒီကိုဆက်ပြီးတော့ unit ကိုဆက်ပြီးလုပ်ရင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုကျတော့ polymer လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့လူတွေရဲ့နော်ဟိုရင်းချင်းမှုအပြင်ပေါင်းလာတဲ့ခါမှာဆိုရင်နော်ဟိုပို့ပြီးတော့ကျေပြန့်တဲ့သဘာဝကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ polymer တွေကိုအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှဆိုရင်နော်ဘယ်မှာဖွဲ့ဒီမိတဲ့ဖွဲ့ပြီးပြီးထောင်းတဲ့ polymer တွေကြတော့ဒီ plastic တွေဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာထုတ်လုပ်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့စပြီးထုတ်လုပ်လာတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒါကိုပါလဲဆို polymerization လို့လည်းခေါ်တယ်ဒီအခါကလာမှာဆိုရင်အဲ့ဒီသဘာဝကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ polymer တွေရဲ့နောက်ပြီးတော့ဒီကဖွဲ့ပြီးပြီးထောင်းလုပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေရဲ့အဲ့ဒီကြောင့်လေးလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့သဘောသဘာဝတွေနော်အဲ့ဒါတွေကိုပြန်မှာသုံးတယ်ဆိုတာဒီအဲ့ဒါတွေလေးလာမယ်အဲ့ဒီ polymer တွေသုံးပြီးလို့ပို့လုပ်တဲ့အတွက် polymer တွေအသုံးပြုလိုက်တဲ့အတွက်ဒီမှုပါဝင်ရောဘလို့နော်ဆက်ရည်တဲ့တိုးတက်တွေလည်းဆိုတာလေးလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီသူတို့ကြောင့်မို့လို့လေပုံဝင်ကျင်ဆိုင်ရာဘလို့သွားနေနိုင်တယ်ပုံရင်တွေဘလို့ဒီလိုကြောင်းလဲနေတယ်ဒီဆိုင်တွေနိုင်တယ်အဲ့ဒါကတိုးတက်တွေလည်းအဲ့ဒါတွေလည်းလေးလာမယ်အဲ့ဒါတွေတော့ဒီအနာဂတ်မှာဆိုရင်တက်ပြီးတော့သုံးရမှုတွေနဲ့ပတ်သက်လေးလာမှာဖြစ်တယ်fiber such as palm and fish has long been used for clothing, toolmaking, and shelter. Many of these materials consisting of the nut molecules made up of the same repeating unit are called polymers. And the human culture evolved a broader range of the nature polymers was used. Synthetic polymer developed in the age of the plastic were made possible by the development of process polymerization. In this chapter, you will review the range of the nature and synthetic materials used by humans. You will review their properties and how they relate to their users. You will also review the impact of the development of polymers on society. In particular, their environmental impact and issues related to their future development and use. So I say that I do that this city. The polymer swing or material in Lade, that come out the polymer swing, taking out of our reality. The Kimare molecule of bioma, polymer of biology. Polymerization for the tornado, the polymer and the molecule, and set up your monomano for the molecule, set up your looking polymerization. Every polymer hold a king below fire today, king will ride a duo by the thing, a kind of blue garden, queen and a below fire today. Polymer, the Martin, Barbado, Cabo, sea body, hydrogen, body, nitrogen, and body, oxygen, full body. The two long polymer, chlorine, the silicone, and fluorine, the Saba, and the blue fire today. The polymer is a chemical substance. The plant polymer comes from the Greek plant polymer. So meaning that many parts, a polymer is a large molecules consist of the identical ingredients or chemical units. The term polymerization refers to the process of the joining smaller molecules called the monomers to form polymers. The molecules of the polymers can be long chains or the branches of the main structures. Monomers are made up of the carbon C, hydrogen H, hydrogen N, and oxygen O. Some polymer also includes the chemicals such as the chlorine, silicone, fluorine, and sulfur. The power of people like polymer is about the protein body, starch body, glucose body. Protein is amino acid. Glucose is the polymer body that is and now, to know about it, polymerized polymerized carbohydrates, polymerized in the purified. And to go out saying, it will be healing it, so the jari, who got me to carry, and put below carry, below that. So I have sent
ပါတယ်။နောက်တစ်ခါဖွဲ့စည်းတည်ထောင်ထားတဲ့ fiber တွေပါတယ်အဲ့ဒီမှာnylon တွေ acrylic တွေပါလာဖြစ်တယ်။တချို့တော့သဘာဝကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့နော်ဒီ polymer တွေဥပမာတွေကြတော့သူတို့မှာဒီအဝိချေထုတ်လုပ်တဲ့ပါလုပ်ငန်းတွေမှာဘုံပြည့်သူတို့ဒီပါဆိုရင်နော်ဆက်ပြီးဒီပါးတွေပြုလုပ်တယ်တိုးဝဲတွေပြုလုပ်တယ်ပိုးတွေပြုလုပ်တယ်ဒါပြီး cotton နော် nylon ချီတွေပြုလုပ်တယ်နောက် flash တွေပြုလုပ်တာဖြစ်တယ်The natural polymers include the protein, starch, and glucose. Proteins are made up of many amino acids. Starch and glucose are polymerase glycates, made up of the combination of many similar sugars. And also there are synthetic polymers include phosphate or the plastics, ceramics, synthetic fibers such as the nylon and the acrylic. Some natural examples of polymer used in the textile industry include hair and fur, wool, silk, cotton, and flax. အခုတင်ပြခဲ့တာတွေကတော့ဒီသိပ္ပံပညာမှာအသုံးပြုတဲ့ပိုလီမာတွေအကြောင်းဖြစ်တယ်ပိုလီမာတွေဘယ်လိုထုတ်လုပ်တယ်ဓာတ်တွေကနေဓာတ်ပေါင်းတွေဘယ်လိုထုတ်လုပ်တယ်ဘယ်လိုအသုံးပြုလဲဆိုတာကိုတင်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်အခုတင်ပြခဲ့တဲ့ဗီဒီယိုတွေမူတည်ပြီးတော့ PowerPoint slide တွေလေ့လာမှာဖြစ်တယ် Now I have to talk about the science principle of the polymerization how the polymers are utilized based on the video you need to further study the PowerPoint slides နောက်အခု software design အကြောင်းဆက်ပြီးသွားမယ်
ထားတဲ့ဖိအောင်ပြုလုပ်ထားတဲ့ဒီလိုတန်ဖိုးတွေပါလာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဒီလိုအခြေအနေတွေအားဆိုရင်တော့ပုံရေဘူးကဖြစ်လာတယ်အဲ့လိုရေဘူးကဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီ design pattern ကိုတော့ဘယ်လိုခေါ်လဲဆို statistical control test လို့ခေါ်တယ်အဲ့သူ့ကိုအသုံးပြုအောင်ဖြစ်တယ်တော့grocery တဲ့ supermarket မှာရှိတဲ့ဝယ်ယူတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုပေးတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီခါမှာဒီကိုရီးယားဘက်ပေါ်မှာတင်လိုက်တယ်ဒီတက်သားလို့ရှိရတယ်တင်လိုက်ပြီးတော့ခါမှာဆိုရင်ဒီကိုရီးယားဘက်နဲ့ကိုပစ္စည်းနဲ့တခြားပစ္စည်းကိုချားလာဖို့တဲ့တင်လိုက်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီရှိတဲ့ဒီလိုဒီအဲ့ဒီတော့တက်သားကိုတော့ဆန်တင်ရလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ checkout operator နေရတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ဒီလိုရဲ့ဘုရားဘယ်ညမှာရပ်ဆိုင်လဲဆိုတာ checkout operator နဲ့အဲ့ဒါကိုနေရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီအောက်မှာပေါ်ပြလိုက်ရဲ့အောက်မှာပေါ်ပြတာဆိုရင်ဒီ algorithm ဒီ checkout operator အဲ့ဒီအခြေအနေမှာသုံးပြနိုင်တဲ့ဒီလို program algorithm ဖြစ်တယ်ဘယ်မှာလို့စတော့ဒီထဲမှာဆိုရင်ဒီဝယ်ယူတဲ့ item ကိုစတင်လိုက်တယ်စတင်တဲ့ခါမှာဒီပထမဆုံးသူကစဝယ်တဲ့ item ကိုယူလိုက်ပြီးတော့မှသူ့ကိုပြန်ပြီးတော့ယူလိုက်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီ item ခွဲခြားမှုဟာမရောက်မရှင်းကိုဆက်ပြီးတော့သွားနေတယ်ဒီကိုနေတယ်အဲ့ခွဲခြားတဲ့နေရာရောက်မှသာဒီကောင်ကိုပြန်သွားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခွဲခြားတဲ့ရောက်သွားတာလည်းတယ်နောက်တစ်ခုကိုပြန်ပြီးတော့မရောက်မရှင်းကိုဒီတစ်ခုယူလိုက်တယ်ဖတ်လိုက်တယ်ပြုလုပ်တယ်ဒီတစ်ခုယူလိုက်တယ်ဖတ်လိုက်တယ်ထည့်သွင်းလိုက်တယ်အဲ့တော့ခွဲခြားတဲ့ဟာမရောက်မရှင်းသွားနေတယ်သွားပြီးတော့မှနောက်တစ်ခါကျတော့ဒီ shopping ခွဲခြားတဲ့ဟာရောက်သွားတော့ဒီဝယ်ယူတဲ့ item တွေစီစဉ်အပြည့်ရဖို့တာရထိုင်မှာဖြစ်တယ် An example of the simple design pattern is present here. Consider the source of the processing information as it arises from the input stream. Often such input streams contain a special value that signifies the end of the data. The situations are common and the design pattern called sentinel control pre-test loop can be applied to them. For example, when you are paying for groceries at a supermarket, you usually place a lens on the wall across the conveyor belt to separate your goods from the following customer. The block on the wall is a sentinel. It is seen by the checkout operator as a signal that the processing of your shopping can stop. Below is the visual code version of an algorithm that could be used by the checkout operator in this situation. So begin process shopping items. You get the first grocery item and the flashless printing read. Why? And the open bracket where the item is not the separator. And close bracket process the next item. Get the next grocery item. Flashless follow a read. And why? And process shopping items. ဒီမှာရှိတဲ့ဒီအပေါ်မှာပြတာတဲ့ algorithm ဆိုဒီ shopping item တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့process လုပ်တာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီသုံးတဲ့ design pattern အတွက်အရေးကြီးတယ်တော့ actually အားပြတော့ဒါပဲလေပြန်ပြီးသုံးနိုင်တဲ့ပုံစံနဲ့သုံးပြီးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ design pattern ကိုတော့ဘယ်လိုalgorithm နဲ့ရှင်းလို့ရတော့ design pattern ကဆိုရင် sentinel control pre-test လို့ရေးရှင်းလို့ရတယ်အသုံးပြုတာလည်းပါလို့ဆိုရင်ဒီ data တွေကိုသတ်မှတ်ထားတဲ့ sentinel value ကိုတန်ဖိုးရောက်တဲ့အချိန်ဒီ data တွေကိုတွက်ချက်မယ်အဲ့ခါမှာဆိုရင်ပထမဒီကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့အဲ့ရဆိုရင် sentinel မဟုတ်မချင်းကိုဒီကိုသွားနေမယ်နောက်ပြီးတော့နောက်တက်တာကိုဆက်ပြီးတော့ဖတ်မယ်နောက်တက်တာကိုဖတ်မယ် sentinel မရောက်မချင်းကိုဆက်ပြီးသွားနေတယ်သွားပြီးနောက်ရောက်ပြီးခါမှာဆိုရင်ရထိုင်မှာဖြစ်တယ် The above algorithm can process the shopping items. What is really important is the design pattern being used. The general and the reusable form. The general and reusable form. Design patterns can be defined as shown in the algorithm below. Design pattern sentinel controls the loop uses to process a string of the data with its sentinel value. Read the first data, find the data is not the sentinel, process the data, read the next data, and why.
ကြားတယ်နော်တောင်းဖို့နားလည်ဖို့လည်းချင်းကြားတယ်ပြန်ပြီးပြုပြင်ဖို့လည်းချင်းကြားတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီ algorithm ဘာလုပ်လဲဆိုတာကိုတစ်ခါလေးအပေါ်ညာစီးပြီးတော့မြင်နိုင်ဖို့အပြင်ကသိနေတယ်နောက်တစ်ခါတော့အဲ့ဒီ algorithm ကိုတခြား solution တွေအဖြစ်ဒီမှာတိုင်းချပြီးတော့ကြားပေါ်လို့အဖြစ်ဒီမှာထည့်သွင်းဖို့တဲ့နော်တခြားအဖြစ်မှာထည့်သွင်းဖို့လည်းဒါအခုရင်းနေတဲ့ဘာမှရှိတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီတော့ဒီလိုညရတဲ့အချက်တွေကဆိုရင်နော်algorithm ထဲမှာနေရာမျိုးမှာဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဆိုရင်အဲ့လိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ကြားချက်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဒီအရာဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့ပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုပြန်ပြီးတိုးချဲ့ဖို့အတွက်လည်းတော့ခက်ရတာဖြစ်တယ် Now we're talking about the structure programming and functional decomposition. It is possible to write an algorithm from the start to finish as long as it is flow of instructions. Writing an algorithm this way has several disadvantages. Algorithm is usually long and takes a long time to read, understand, and debug. There is no easy way to get an overview view of what the algorithm does. There is a little opportunity to take sections of the algorithm and use them in other solutions. Instructions that order several types and different places in the algorithm need to be rewritten each time in order. The whole solution usually becomes less robust as it is modified. အခုတင်ပြခဲ့တာတွေကတော့ structure programming နဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြေခံသဘောတရားတွေကိုတင်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါတွေအခြေခံပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့ PowerPoint slide တွေကိုလေ့လာမှာဖြစ်တယ်။ Now I have explain you about the structure programming and the basic principle of programming. Based on the video, you need to further study the PowerPoint slides. ဒါပြီးရင်တော့မှာတော့ inter เนาะဒီအင်္ဂလိပ်စာသင်ခန်းစာသွားမယ်အင်္ဂလိပ်စာမှာเนาะဒီစီမံခန့်ခွဲတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းသွားမယ်solve the problem communicate each other အကောင်းဝင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းမှာဆိုရင်တော့ဒီအဖွဲ့အစည်းဝင်တွေအကုန်လုံးကပြဿနာတွေရှင်းလိုက်တဲ့တူးနဲ့ကိုဆက်သွယ်မယ် data mine နဲ့ level authority ရဲ့ ownership setting can take အဲ့တော့ဘယ်လောက်အထိเนาะဒီလို authority ဒီသင်ရနေသိရမယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းဘယ်လောက်အတိုင်းအတာဒီအဖွဲ့ကနေဒီလောက်နိုင်မယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းဟိုသတ်မှတ်မှာဖြစ်တယ် those are important aspects for the achieving the high performance things ဒီအချက်တရားဆိုရင်တော့ဒီကောင်းမွန်တဲ့အဖွဲ့အစည်းကောင်းလို့သာထိအောင်ဆောင်ရနိုင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့လိုအပ်တဲ့အချက်တွေဖြစ်ကြတယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါအင်္ဂလိပ် grammar နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကဒီလင့်မှာရှိတဲ့ grammar စာအုပ်တွေဖတ်ရမယ် basic English grammar เนาะအဲ့မှာအဲ့ဟို topic 6 7 8အဲ့ဒါတွေဖတ်ရမယ်ဒါ basic English grammar နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်ပါမယ်နောက် reading နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ dealing with the difficult people အဲ့ဒါတွေဖတ်ရမယ် dealing with the difficult people ဒီစာအုပ်ဖတ်ရမှာဖြစ်တယ်နောက် English speaking နဲ့ပတ်သက်လို့ကနော် I still can speak English အဲ့ဒါကြည့်ရမယ်အဲ့စာအုပ်ဖတ်ရမယ်
နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုရင် speaking နဲ့ပတ်သက်တဲ့ everyday dialogue ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းနော်ဒီနေ့စဉ်နဲ့အမျှသုံးနေတဲ့စကားလုံးတွေအကြောင်းအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်နော်ဒီစကားပိုက်တွေပေါ့လေနေ့စဉ်နဲ့အမျှသုံးတဲ့စကားလုံးတွေဒါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့အင်္ဂလိပ်စာနော်စကားပြောလေ့ကျင့်မှုကိုလုပ်ပါမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအခုဘာကိုကြည့်ရမလဲဆိုရင်အသေးစားစီးပွားရေးလုပ်ငန်းဥပဒေရေးရာအန်ဒီအက်စ်ကာကွယ်မှုနော်အဲ့ဒါအဲ့ဗီဒီယိုကြည့်မယ်Oh, the first day that we signed up for Monday.com, our department was already able to connect our boot camp. Today we're going to talk about optimizing operations. I'm George Sterling. You can check me out further at sterlingbusinesscoaching.com. I'd like to thank our program sponsor. Number one is that processes should be so well written that any employee can learn new tasks with little or no support from management. This is a prerequisite to the 3 S's. Everything needs to be plug and play. Everything should be so well automated with software and documents and checklists, standard operated procedures, and a step-by-step with a video or, well, any employee needs to be able to learn with little or no support. And besides that, you, from time to time, need to move employees around a little bit. That makes you more sustainable, more scalable, and the more valuable your business will be. Bottlenecks are a real problem. People can also be a significant bottleneck in your company. I actually had an employee I was afraid to confront or reprimand. She had built 2 huge knowledge silos, one from my half of the business, which was production and sales, and the other half from Loretta's side, which was management, scheduling, and accounting. And she put that on top of her own job silo and made it 3. She worked a lot of overtime. She had so much to do, and she had so much that no one else knew how to do. She grew into the job. We had no process management. The rest of the employees were upset that we didn't have room in the budget for them to get overtime because she got all of it. It was a real problem on more fronts than you can imagine. This is why you need to have an optimized company. Employee dependence creates an unhealthy employee management relationship. It turns the relationship upside down so that you feel like you're the employee because they have so much control over you or a critical aspect of your business. But worse, it's a job trap for them. Escape is the only way for them to get out of the job trap. They're so valuable. For example, this manager I had, she was so valuable to me in what she was doing that I couldn't promote her. I had an open spot for a promotion. I couldn't give it to her because she had to stay in that job. She was the only one who could do it. So what happened? She quit. She found a job somewhere else. This created a huge black hole in my company. I did find somebody to replace them, but I had to do all of the training, and I had to learn as I was going too because there was so much new to the job. There was no documentation. So this new person, after about 6 months, just about had things settled down. He quit, and it prevented me from growing because I was stuck in that position and doing mine at the same time again and training again. So you need to know what your staff knows, and if you don't know what they know, you need to have a place to go where you can find out what they know. Systemize and standardize every process. This is what the big boys do. You don't want to have a growing and slowing pains in your company. Here's the bumpy road. We have profit against phase or time. So when you start up, you have very few expenses, you have no profit whatsoever, you have an idea. In phase 1, you find your secret sauce. You find out what makes your company tick, and you get things going. Then you get so busy, you have to hire someone. Without process management and documentation, you have to train everybody right from the very beginning. Some people get it, some people don't. So you go through a hire fire state.
The easiest way to organize your team is into process teams. Manage Hub software is very valuable for this. Your employees will improve on their own, and it makes every employee a manager. You become the mentor. You oversee what's going on. It creates a positive company culture where everybody must actively participate in the functioning of the company. There's no drones in the company like this. No one comes in to just do the minimal. No one can come in and know too much. Everyone becomes a potential leader in your company, and it increases your positive relationship with it. We're talking about permanent fixes here that result in employee and customer satisfaction, and you'll be happier too. So here it is in a big picture. You have an idea to make things better. Your team discusses it. You review the project, take some action steps, and you update your process asset library, and the whole process is then allowed to start again. Process teams spreads the effort, speeds the growth. Manage Hub is an interactive and positive approach to daily improvement that you manage and oversee. Now you've set in motion a wonderful employee-driven cycle of process teams. And what happens is, if they see something, they say something. This is not a tattletale environment. The negativity that a lot of managers and owners and directors are afraid of doesn't happen because it's all done out in the public, in the open. So there's no room for someone to hide if they make common derogatory comments. And at the same time, you recognize and reward communicating ideas that save money, make money, improve efficiency, quality, consistency, and customer loyalty. Number one, I'm too small to focus on standardizing processes. Doesn't apply to me. I don't have time, or I'm just one person, it's a small business, and it's not relevant to me. Process optimization relates to everyone. It applies to everyone and benefits everyone. This is the secret that the big boys and the big businesses have, ISO and TQM. But what you need to do is take a deep breath and take some small steps. You do a little prioritization. It's a journey anyway. It never ends. So start by identifying a process or two. Maybe it's accounting or something you don't particularly like anyway. Standardize that and get the process going. So then you can delegate that job and task to a new employee as they come on board. For solo guys, you'll have something you can sell a little bit later on down the line, if that's what you want when you're all done with it. But you got to have something in place so that you can sell it for something. We want to make your business more predictable. Currently, 70% of startups fail. Another 20% close without ever selling for a nickel. Business thought has evolved to the point today where there's just no excuse for a business not to adopt best management practices. Managing by gut instinct and seat of the pants just doesn't cut it anymore. I can tell you from experience, this is true. I started seat of the pants as a 22-year-old right out of college. I was about that time was my third business. What we want to do is have you imagine your business as a three-legged stool. If you remove one leg, say the management legs, the stool falls over. We're suggesting that management skills and best management practices are instituted in your business at the same time that you institute marketing practices and accounting practices. We want you to be successful. We want you to have the tools that have made the biggest companies so successful. We want to provide it to you in a simple step-by-step on-ramp so that you can have the 3 S's, saleable, scalable, sustainable, and so that you can have fun with your business. So come on in, join the breakthrough chapter we've started here. My phone number is at the back, or 924-7526. It's for entrepreneurs and business owners who want to optimize and improve their organization. Meet Grammarly Go, your go-to solution for... So this I show about the vocational English. No?
နောက်တစ်ခုနောက်ဆုံးတစ်ခုထပ်ကြည့်မယ်ဒီပတ်သင်ခဲ့တဲ့ဟာတွေကတော့เนาะဒီ year 11 12နဲ့ပတ်သက်တဲ့ Diploma Intermediate Science Part 2ကိုသင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအပေါ်မှာပေးရတဲ့ဟာတွေကတော့ဒီเนาะဒီ V5 lesson ကိုသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ V5 lesson မှာဒီပေါ်မှာပေးရတဲ့ link တွေကဗမာပြည်မှာသုံးတဲ့ curriculum တွေအဲ့ဒါတွေကအဲ့ video ကိုကြည့်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီအောက်မှာပေးတဲ့ link တွေကတော့ mathematics တို့เนาะ chemistry တို့ design technology software design science အဲ့သင်ခန်းစာတွေသင်တယ်ပြီးတော့ English စာနဲ့ပတ်သက်လို့သင်တာဖြစ်တယ်ပြီးတော့ vocational English ကိုသင်တာဖြစ်တယ်เนาะဒီလိုတော့ပါပဲ